ki kama hantsele di fetoha phaila ba ke motho wa di-history tse ngata ke tibile thulanna ka tsa lona bana beso ke sa bua ka history ya ntatemoholo ke ena o ba hanka ka bua ka ya ka le ya ntateng ke ka qeta o ba hekwa ke ena mohale wa pele wa ho akgella boshosho dihlomo ya ba mofadi betsa hore ya ka tja lesotho o ne a qala ka mofadi go le thebe motho ya ratang ho tseba story sa ntate ya kwa ka ba ke mang ampe a tsela a ile se fuputsa kwana Foreisetata mapolasing ho ba le basadi ka bahlolohadi ka mabubule ha ba lla ba shebile lesotho nanga ka tseba ka history ya ntate ya kwa nke ka qeta ho ba le Robben Island kwana ho huta teng ngwana bo makhosi ke mo wa nenga bandita le mantela he go tswa ke menele ya batho ba ke ba iketsa dikoko o di male fatshe bo filti masha le tia mene tata bo samara mashene bo ba mokita bo FW tsile bo tsakabudi bushile bo khelane mahoma ka tafi baraka Obama ine sa le ngwana wa sekolo ho bana tela kwana chaka o ne a sabusa ka buso go ka buso la wa ditatapo yo kutang o du shumisa ke mo ka be Zimbabwe kwara le suthu mona ke a moshojwane a qala o fumana puso ke ka selemo seo nna ke neng ke tla ha ke tabela tshukudi ya sola ka thata le suthu le ke kae ntate o ne a nkile le tlako ke le fa benna tsa boeletsi ho batla ba re o ne a eletsa morena motlhomi a bilantse ya ruta motlhomi tlhare e ba jwale motlhomi o feta ka tsona di ne ba boholo o fita a eletsa morena moshweshwe di fita di tla ya ka ena ha se ana jwale tjena hantle ke kgale ke mehleng ena pele e tswa lesotho ne le soka ba le ba boemong mona lesotho le soka ba le ba boemong bona hobane ke ka selemo seo morena masofaneng a tlaha morena letsia le molapo bona ba ne ba sentse ba le teng hantle ba phela ho ne ho soka ho tswela morena majara ditlolo tsa mogatjhane bana ba tshesile ke tsejwa ke rona bana ba basotho gore o tja ke ne ke le kgomo moka wa go a phaika nna le ha ke ne ke le kgomo nka be ke ntse ke tsekwa phaia le ha ke ne ke le kgomo nka be ke ntse ke tsekwa le tsia ka ba hloka phaia matsieng ka mehla nna ke tseba hantle hore e ba jwale molapo hana ka nna hlotse le dibekganyane hore ke emela tire ke sa ka le diba jwale masofa hana ka nna tire ke sa ka bere ya re phaia ke bina ka thata ke emele matshekgaeng hobane ke itse ke kgomo ya mapaka ko ka serethedi nna ke thaka mmešhaga thaka moyanya kwa ke mpa ke le ya buti ya mmino lesotho phaila ke hlatlhangwa fela ke mmino wa bokgele ke nageng ena ya motlotlei batho be neng ka ka tshwantshwa ka bona ba tsene ba ikele badimong kgale dikwete ke ne ba ka utlwa go kgotsela hulehule thobuka ba ka utlwa go kgotsela godimodimo kwanana madiba matshomotseng ba ga lebese ka utlwa go kgotsa ntate phatswane a ntse a re phaila nna ke ngwana motlhotleo monyane fela ke utlwa go mmakatsa mabakeng ga ntate ba tsa o ditlakile di ya go feta go tla jwang ga o utlwa le nna o tisa kanong ka mokgwa ona jwale ke ba ke nngwe yana ntate phatswane nna ebile a mpona ke le kenana o se nna o boledisa gore ke mothonyana nna ga ke a nyenyefatswa phaila ke ngatafetse jalo ka mmala ona wa legodimo ka mehla ke tlholang ke bolela jwate ebile ke tsejwa ke banna ba thata gagolo batho ba sa tswa ke go se sa bosigo kgwading jwale ka bula mahlo a ka le go thula tswara fela ka pela mahlo a ka ga e ba leseding nna ka bonela gole ka tlhaba ditebe tsa ka tsae ba letwetho ya rekile ya goga ibana diopfaneng ka ba ka utlwa motho wa phofane bokong letlakaneng a ntse a re phaila o gabe le ditlokong tsa ka ka nako mona le go fita go nna e le monna mogolo a tsofetse le lemo tsae